Añára Ruháingga maincóttu no, hone sóiyi, hone besóiyi añáráttu hín nalagér, añáráttun matamati nalagér. Sirif añáráttu lagedde, hon cizzán goillé sóiyi óibo, hon cizzán goillé añára fura koumolla bála óibo, ziyánoré néki mocuwara goríyoré hásil gorá zaibo. Kintu añárár bútore mocuwara goríbar ki asé? Mardar gorí aiyé zodi cé nizoré nize híru buzí boi tákedde óile, tuáñra beggúne hoi faro, kemor mazé dinottú dini behosíri moic ókkolóre mari félar, behosíri fuain ókkolóre, behosíri barik barik fuain ókkolóre házai félar, nizor femilittún duró gorí félar. Ek lombor cíkayot, tuáñttú de añáttun honó hók nái areggúa Ruháingga femilir húci hári loibólla. Tuáñttú de añáttun honó hók nái areggúa Ruháinggare Ruháinggar nam loiyóre kotol goríbolla. Tuáñttú de añáttun honó hók nái areggúa Ruháinggar góror mazé, areggúa Ruháingga báiyor góror mazé sokór fanir motka buwái dibólla. Dui lombor cíkayot, tuñí social midiyar muúntu aiyóre, auzubillah bismillah loi cúru goríyoré, Europe countryr mazé asé de Ruháingga maiyafuainné, folanat asé de Ruháingga maiyafuainné, nikab nofiré, hijab nofine, hén hoddé né tuñí, tuñí fañs ottó ziín néki foros nomás asé, hín foró né? Melafuaindór cíkayot holla thani thani goríbar cómot de morotfuaindór cíkayot hottú goijjó? Tuñí Ruháingga melafuain hóraf hén hoitó sódde néki? Náki tuáñr nozor hóraf hén hoitó sódde? Náki tuñí nize hóraf hén hoitó sódde? Nizor gaa sáf nái de thaimot ar zonor gaa mazé aifto abar ki asé? Há, cúndor gorí fúinno. Tuñí foriyattún hók edde insaniyot tuadde thaimot mazé tuáñttú ezzone hók edde insaniyot tuadde híya ká nodor, híya ká forok gorór? Añáráttu zodi cé Ruháingga faito mone hoódde óile, zibá néki añára baddada din nabáfi, íba hámaka félai diya foribó. Añár hotá fúni aziyar bidiyó bout maincóttu fosón nalagibó. Kintu aññí hórafolla hoiddé no, aññí sirif tuáñrare buzábolla cesta gorídde. Añára beggín óile ettefak, honíki añáráre loizai nofaribó golot rastat. Kende? Añára beggín óile ettefak, honíki añáráre loizai nofaribó golot rastat.